1 февральда минең кадерле апайым Рүзилә Нургали кызы Исламгулова күркәм юбилейын билдәләй дип башлана безгә килгән сираттагы тәбрик хаты. Мәләүез районының иң матур, хозур урманлы таулар арасына һыйынып ултырган Түбәнге Таш авылында тыгып үткән. Ямле Нүгеш буйларынан 6 сакрым яяу йөреп урта мәктәпте тәмамлаган. Гаиләле улар дүртәү, тату, бер-беренә ярдәмсыл һәм туган йәнлеләр. Аталары фаҗигале һәлак булгас, етем калһалар да, олатай өләсәй тугандары ярдәменнән ташламаны. Үҙҙәре лә тырыш, ныҡышмал булып, етеш тормошҡа өлгәштеләр. Әле Рүзилә апайым еҙнәм Юнир Ғәбделбарый улы менән Мәләүез ҡалаһында йәшәй. Донъялары бөтөн, ғаиләләре имен, киләсәктә лә шулай булһын тип теләйбеҙ. 1979 йылдың йәйендә гөрләтеп туй үткәреп, бергә йәшәүҙәренә лә 40 йыл тулып килә. Береһенән береһе сибәр, зирәк, уңған 2 ул тәрбиәләп үҫтерҙеләр. Олоһо Юныс хәҙер үҙе ишле ғаилә башлығы. Кесеһе Венерҙа кәләше Айһылыу менән никахлашты. Рүзилә апайымдың эшсәнлегенә хайран ҡалмаған кеше юҡтыр. Уның өйөндә тәртип һәм бөхтәлек хөкөм һөрә. Бешергән аштарының төрөн һанап бөтөргөһөҙ. Тәме лә телеңде йоторлоҡ. Баҡсаһында сүп үләнен тапмаҫһың. Түтәлдәрендәге уңыштан туғандарҙың һәр береһенә өлөш сығара белә Йомарт апайым. Мин апайыма мең рәхмәтлемен. Бәләкәй генә сағымда ул мине етәкләп, йә еләккә, йә һыу инергә алып барыр ине. Нөгөштән көйәнтәләп һыу ташығаны һаман күҙ алдымда. Уҡыған саҡта дыйым ятаҡта торманым. Рүзилә апайым менән Юнир еҙнәм ҡунаҡсыл фатирынан урын бирҙеләр. Оҙаҡ йылдар ашнаҡсы хеҙмәтендәге апайымдан ризыҡ әҙерләүҙең бихисап төрҙәрен отоп алдым. Бөгөнгө һөнәремде һайлауым өсөн дә Рүзилә апайыма рәхмәтлемен. Бәхетле осраҡты тап ул тиҙләтте. Ҡәҙерле апай, һине тыуған көнөң, матур ғүмер байрамың менән ҡотлайым. Балаларың, йән-йәнсәрҙәреңдең уңыштарына һөйөнөп, изгелектерен тойоп, Юнир еҙнәм менән муллыҡта бәрәкәтле ғүмер кисерегеҙ. Хөрмәтле Рүзилә Нургали ҡыҙы Исламғолова, һеҙҙе юбилейығыҙ менән ҡотлап, һеңлегеҙ Нәфисә менән кейәүегеҙ Сергей һайлаған йыр бүләкте лә тапшырабыҙ.
талашмайса китте